Hello, Arunachalot jara ago, bekkunore arekbar patturu turu. Te icche ekkan special issue loi icchung. Siyan olode moidu hinama bar bar phone ejer ebong question ejer. Bijoypur area-t ekkan adamot agami August majot ikko headman hinama select obo. Te Chakma une se ugure campaign gotton. Te ek dagi manye hinama campaign gottonne, siyot nahi ami jara CDFI torobottun ba Delhi-ttun jara agi, ama manuj jigun agon sara torobottun, sigune nahi ekko particular candidate-ore support gotton. Even ki se candidate-ore 1 lakh tenga porjonto de oye. Mui je jinissan hobar sangor, siyan olode ami se dhoronor election, selection honodin participate no guri, even hinamai hi hobo, MLA election lokkeyo no guri, te ei dhoronor faltu hamani ami no guri. Te ek dagi manye jiune ekkale birodita guri ecchon, siune ikke amare biji biji hadon. Te siyot harore support guribar, harore tenga dibar hono proshno no ude. Te senotte jiune Bijoypurot bile noi, je hono area-t tara jodi honde oi bile sara CDFI ba Suhas Uncle ba Suhas Chakma netritte hono jone candidate daradon, siyan ekkore mije hoda. Amar jodi candidate thaide oi, ami se manuchore openly support guribonge, chori chupke se jinissan no guribong. Te se prosonge mui arekkan jinis hoda hobar sang, siyan olode onek victim agon, victim uno representative une molloi regularly hoda hon. Siyan ortho noi sigun ama manuj. Hiyo jone victim ole tara sob somoi ama idu ei pariba. Amar jodi sombhob oi ami assist guribong, amar jodi sombhob noi ami straight hoi dibong, ami assist no guribong. Ei prosonge mui ekkan jinis clarify guribar sangor. Se jinissan olode mui jiyan already Facebook-ot tuli dong. Deban area-t je nuo manuj settle odon no gurinei guri hoyon, mane ebar flood-or poredi se information-an Chakma une bade onno jone hiyo jone di no pallak. Chakma unor je grudge thedo sat, se information-an onno jador manuchunore dena uchit noi elo. To jar phole ikke se jinissan puro hinamai Arunachal Times-ot porjonto udi ejeyegoi. Tumi ei jinissan monot ragiyo, Arunachalot hono sorkar, hono jat, tara amare hinamai accept no goron. Chakma une tara jagat onno manuchun accept no goron. For example, Chittagong Hill Tracts-ot je hinamai Bangalun sombondhi Jummo une tarare accept no goron. Te tumi hene mone goro je hinamai tomare local manuchune, local administration-e accept guribo? Te senotte tumi jodi se dhoronor information dogode oi onno jado manuchunore, siyanore ekkan birat issue banei bunai ebong se jinissanore use guri gurai te tara hi hobo, mane Chakma unor biruddhe use guribak. Te jodi genuine grievance thaide oi, tumi onno jadot gele sale siyen, tomar je genuineness-an age, se jinissan sej oi, hitte ami do after all, je jodi sorkare jodi action jaide oi, siyanor biruddhe hinamai ami ek dari pebong. For example, Dharmacharan aro pajjon je manuj agon, tarar biruddhe ADC action lobatte oye. Te tarare dakke, te tarare dagine dagi ami se specific issue-ano ugure ami tarare assist gojji. Karon hiyo jone jodi settle no di oi, sibe olode illegal de. Te jiune jodi illegal action goronde, tara biruddhe hoyto sorkare action loi pare. Hintu jare tare dagine dagi tui conspiracy gurinei guri dagon, thanat dagana ba administration-e dagine dagi, police-e dagine dagi tarare dagana, se olode abuse of power. Te se dhoronor abuse of power ole ami siyeni intervene gotte baddo. Te Arunachal manuchunottun ekkan monot ragana uchit, siyan olode somaj jodi dalal mukto noi, siyen reporter odok, gaonburo odok, neta odok, sadharon manuj odok, jodi dalal mukto somaj gothon guri no paro, tumi bekkune duk peba. Debanor je gelle barot bejalan oye, siyan olode Changmai Changmai goro pujje, Modokkonalat je hinamai complain jiye, siyano goro pujje, te senotte ei dalal giriyani bondo goro, jotokkon porjonto bondo no guriba, tumi somajot eni mu dege no pariba. After all, tumi mone hole victim o genuinely. Tumi judi onno jade idu jo, se jinissan judi onno jade administration-e Chakma une bebohar gore, te sale hinamai somajot se jinissan hiyo jone accept no guriba. Te siyanor protiphol hi? Siyanor protiphol olode je manuchchune amare, specially more, Facebook-ot gobagobi gore, disunity ane, siyeni hoine hoi mo biruddhe jonammo campaign guri etton, sigunei ikke jene se campaign gotton de Bijoypurot, bile Suhas Chakma, tar team, et cetera support gotton. Hitte, tumi jodi dalali goro, tumi jodi principle loi jodi hinamai dari thei no paro, manuchchune at the end of the day tomare support no guriba. Bana ekkan jinijot hinamai manuchchune support goron de in the long run. Siyan olode principle stuff. Jodi hiyo jone se principle-ottun jodi chitke poron noi, tumi joto campaign gotta sa, sotto jinissan hudi hudi obode. Te ei je amar nam loi loi mispropaganda gotton, vote pebar sadon, siyan ekkan hinamai sikka manuchchunotte Arunachalot. Siyan olode bipodot sorile shortcut tumi jodi togode oi, tumi se shortcut-tan manuchchune age pore hobor peba. Te senotte tumi je jinissan oppose gojjo, ikke se jinissanore dohai dinedi tumi ikke campaign guriba. Te senotte iyan bekkunotte ekkan lesson. Mor hinamai once again request olode, amattun Arunachalot jehetu sorkariyo no sai, onno jatiyo no sai, jodi dalal mukto somaj gothon guri no pari, ami suge santiye thei no paribong. Iyan honei je hoda ami iyottun gollung.